Ka YouTube viewers jouse kajanau chibai kahin bol in ahi. Pathen thu ana ngailhau hite. Proverbs bung 14, chang 1, numei ching in a inchen akisem phat in, numei ngol in vang inchen asuhkeh joh ahi. Pathen in athutheng te ho phatthei eiboh piu hen lang. Numei ching chungchang sei ding ihi jeh uvin, koi tabang chu numei ching hitan tam? Thu tampi pi he a, thu sei sei jing ho khu numei ching ham? Ahilouleh, hetgilna nei a, degree sang tah tah nei ho khu numei ching ham? Lo tampi pi sanga service nei ho khu numei ching ham? Ahilouleh, von nal tah tah a kivon a, amai hoi tah tah a jem ho khu numei ching ham? Ahilouleh, building thupi tah sunga cheng ho khu numei ching ham? I Bible in numei ching tia asei chu, hitabanga polam mitvet a hoina ho chu, kijepna ho chu ana hipon ahi e. Tuhin numei ching kiti hi, keima het dan in, keima pom dan chule, Bible in iti iseipeh uvem ti ho chu ikihoulim diu ahi e. Amasapen in numei ching kiti hi a inchen kisem phat minu hiding ahi e. Inchen iti tengle, in kiti hi jat ni aumin ahi e. Ahoi khat aumin, anom khat aumin ahi. Ahoi iti tengle, ivet a hile, wow, hichete in chu anop to e. A in u design chu anal e. Asunga iche a hile, tile kipha nal jeng jong, sofa set ho jong chu anal a nal jeng, hoilai lai a pat a hung kipolut hitam kihelou na. Athil le alo ho chu anal a nal thei. Hiche ho chu insung nom ham? Ahipon ahi. Insung nom kiti chu, abang lah chu bongeh le leiset, changpol ho kimangcha a kijut hihen lang, tol in hijongle, asunga chengte ho chu kilungtoh tah le kilungset tah a kingailu tah a chenkhom ahile, hiche chu insung nom ahi. Hiche a physical structure arrangement khun insung nom akoh pon ahi e. Kei het dan in. Numei ching kiti chu insunga iti khosa em? Aji neina insunga iti khosa em? A insung mite toh ahinkhom dan a kingam ding ahi e. Ajipa toh kilungset tah a hing hinam? Insung kiti hi nupa hi kilungset tah a ihung khosa khu. Good morning he u. Neimut nop toh dan, neimut chim hinam, ti ho tabanga wish ihung kibol a, nupa kilungset tah a ihung toukhom a, ihung nuikhom khu ichaten avet a hijongle, ichate ho jong hi kilungset thei u hi chu. Ajeh chu ei anu le apa kilungset tah a hinkho iman phat a chu, ichate ho hi kiboxing thei talou chu. Amaho jong kingailu jeng u ahi e. Ahile, igamo thahna a, insunga, najipa najabol hinam, natehte najabol hinam, nachenna insung nangailut hinam, nang nagalut a pat a, kihou theilou te, kitohsel a cheng uva, insung sunom tua nagapan hinam? Hiche ho chu numei ching in kitohmo te ho jong chu ama lhun a pat a hi kitohsel a, kihou theisel a, asemdoh thei ahi na. Numei ching tia min nahin het theina dinga, ipi ham apoimo pen chu, lhalo ijat nasan em, na background itobanga mi hausa te nahim ti ahi naisai pon ahi. Itobang jeep car natho am, itobanga building thupia cheng nahim ti ho ahi naipon ahi e. Nathepna namelhoi jeh ho chu hinailou ahi e na. Naji neina insunga najipa najabolna, nangailut dan ho le, nathohhatna le, kampha naman dan ho chu, numei ching nahina dinga ngaicha ho chu ahung hitan ahi e. Chule, alhinglou hel najipa nalungset theina pa chu na, najipa nangailutna pa chu miching nahung hina ahung hitan ahi e. Nupa kiti hi imi hina jong kibanglou hi chu. Khat aphun a phun hat, khat phunlou hel, khat alunga lungtong, khat alunga lungneng na, khat in malcha thah duadu, khat in malcha ne theilou hel, khat akam a kamtam, khat paolou hel a jong um thei. Ti ho hi nupa ihinau ahin. Hichun alhinglou hel najipa na accept theina pa chu na. Hiche chu minu ching ihi. Alhinglou hel natehte, najipa sopite ho nalungset a, nakhoikhom theina pa chu numei ching nahina lah a, a criteria khat ahi nahi. Numei kimkhat in abolkhel chu ipi ham itia ahile, ajineina a, ajipa bouseh ngailu a lungset, atehte ho le ajipa sopite ho ngailu theilou ti ho jong aum thei nahi. Hiche chu ibol laiseuva numei ching, numei pha kihi theilou ding ahi. Atehte ho jong houpi nomlou, ahoupi lou chana nomsa, nava akisa ti ho jong aum in ahi. Hiche chu hitheilou ding ahi. Hiche chu ibol laiseuva numei phalou ihi diu ahi. Numei ching kiti chu alungthim selou ding ahi e. Tunin polama ikijepna ho jong ivet le ahoi ahoi thei. Eima jong nal kikisah ji. Ahinla numei khat chu itobangin ahoi le amantam vonin kivon jongle, amanu chu alungthim aset a, atehte ho lungse theilou, ngailu theilou a, ajipa sopite ho jong hoi theilou a um ahile, miho ngaisangna jong kichang theilou ding, miching, mipha a eisei theilou ding ahi a. Numei ho hi polama ikijepna ho hi ivet ahile, anal a nal eima jong nal kikisah ji chu. Ahinla numei khat chu itobanga von hoi le mantamin kivon jongle, amanu chu alungthim agitlou a, alungthim ahoilou ahile, mi nuching, mi nupha kihi theilou ding ahi. Nakivon dan itobangin nal jongle, nalungthim ahoilou le, koiman nal nansah lou ding ahi e. Numei ching kiti chu mi pengthah ahi angai nahi e. Niseh a nahou Pathen hi nahetchen hinam? Nahetchen tah mong hinam? Mi pengthah nahi hinam? Mi pengthah kimkhat chu, pengthah jongle ahin dan khel lou, aphun hat khel lou, ami seiset khel lou, akamchang khel lou, alungput jong khel lou, ti aum thei nahi. Ipenthahna ho hin, ihinkho akhel angai nahi. Houin kai kai jeng, houin sunga jong khut benga lama hallelujah isah u chu. Ahivanga in ilhun tengle, ijipate diuva ngeihang kibang jeng, kiphunphun jeng, kilunglhai theilou, kikipah theilou. Hiche insung chu numei ching chenna insung kiti theilou ding ahi e. Numei ching chenna insung chu tahsa lama jong ajipa ngailu thei intin, atehte jong lungset lei thei intin, ajipa insung mite asopite ho jong ahoitup a angailut jou thei ding ahi e. Ichateu hin kanu Pathen chu ken kahou ding ahi ati theina diuvem? Ihinkho hi hin veu henlang hile ichate hovin, ijiteu hin, Pathen thu nasei a, la nasahsah vanga, nachonna toh kitoh loupi chu tin eisei kha diuvem? Hiche chu asei uva ahile, ipengthahna chu dih nailou tina ahi ana. Pathen ivetsah pa chu ichate ngaichat Pathen, ijiten angaichat Pathen chu hinailou tina ahi. Hichun nu eihou gut ihi masat hi angai nahi. Ichate diuva jong, ijipate dinga jong hi itao hat u angai nahi. Aset masang uva, ijipa akipallhuh masanga, aphatmo masanga hi, aphat laiya hi taona a itom jol diu angai nahi. Ichate ho jong aset masanga hi mitlhi long puma hi itaopeh diu angai nahi. Eihon alhangpia ipi ibol uvam tile, insunga jong ijipateu ahung mitmo thim ahile, hung kitao pan ji hi chu. Hung kikap a, ponatah a hung kitao pan ji chu. Chule, ichate ho jong sei ahin ngailou tengle hin, ilung ahung kham val tengle hin ajo jona a Pakai tia, Pakai tailou bel ding kineilou Pathen hung kibel pan ji ahi na. Minu ching chun ajipa aset masanga, akipallhuh masanga taona a, a follow ding ahi. Achate jong asena kipan ahi. It's not too early to pray. Aset masanga, aneo a pan ahi, taona ahi, panlah hat angai nahi. Hannah chun Samuel anei theina dinga chu, itobanga pan ana lah em iti ahile, Samuel hung kijil masanga hi Pathen anga ana lhandoh pan ta chu. Achapa Samuel anei theina din mitlhi tui lungthim pohkeh louvin Pathen ana bonin, achapa apen masang a pat a mitlhi long puma ana tao pan hita chu. Khonungin Samuel jeh in anu akap in alungkham e ti thu akimu pon ahi. Pathen themgao mi thupi tah, lhagao mi chapa ahin semdoh in ahi e. Hijeh chun mi nute hon lhagao mi ihina ho hi ichate lungsunga hi itulut diu angai in ahi e. Numei ching kiti chu mi pengthah hiding ahi. Pathen ging mi hiding ahi e. Chule taona lam hihen lang Bible sim lam hijongle pontho angai in ahi. Ajeh chu Pathen thu nahet lou ahile, Bible thu nahet lou ahile, nachate lhagao lama iti nalamkai ding, insung maicham ipi ti nasempi ding. Hichun Pathen thu ihet diu, Bible hi isim tam diu ahi. Numei ching kiti chu kampao mandan a ding chang ding, paodan them ding ahi e. Hijeh a chu numei ching in thu asei masang in agel masan, adeilou ho chu akam a konin apotdoh sah pon ahi. Eihon thu gilou khat ijah uva hijongle, koiham khat thu chu ijah uva hijongle, seidoh tei ding igot u chu, koiham khat koma sei teitei ding igot jiu chu. Hiche chu mi nu ching in abol pon ahi. O, hiche thu hi kajipa jahsah leng thil phachom hiponte, alungna inte, jahsah da tange tia a immang thei angai in ahi. O, hiche kagolnu koma sei leng, ama chungthu ahoilou lam, aphalou lam ahi jeh chun, ja jongle phachom ponte, alungnatna bep ahi, ipi phachom ding ham, akitilkhouna thei la hilou a tia a immang thei angai in ahi. Thu hi khatvei isei khu kiladoh thei talou ahi na. Sorry, kabol khel ahi, nei ngaidam o, tin ga kisei ta jongle, athu chu ana che, ana che a, ngaidamna thum tah vanga chu ase tamtah aboldoh thei hi chu. Numei ching chun ajipa a order pon, kamthem in avaihom in ahi a, asei khen khen in ahi a. He u, natong thachol nahin, kei jong sun nilhum a kitou man lou a chol kahi. Nang ana tou in lang, cha hi ana don in lang, nacha don jou tengle ana kisil theng in lang, ken kintah in bu hin hon loi ing katin. Hitia chu chinggeh cha vai ihom tengle, ipao tengle, pate hon atoh diu ban nei chan hin tong un tin, mo umlou hel diu ahi. Pasal ho fel dan chu hiche chu ahi a. Ahin sol le chun nomlou hel diu ahi a. Ahung vailhun khun atoh ding seipei in lang hile chun bol hih ve ta. Mei ana chon lang bel a tui lum ana song u tin lang order bol chat chat le chun khat chang ana bol hih ve ta. Ahinla asei ding dan chu isei khen khen tengle na. Pate ho hi tou man lou hel a, eibol ding ho jouse jong hi ibol hu thei ahi a. Numei ching chun ajipa chu adei khat alunglheina bolsah inge iti ahile, ihanset jeh a, iphun hat jeh uva abol diu hilou ahi. Nunnem tah a ipaodohna pa jeh a chu ijipa te ho chu ithunun diu hung hi pan ding ahi a. Numei ching kiti chu ajipa thua nung thei mi chu numei ching ahi a. Hiche hi ahoilou lama athua nunna aseina ahipon ahi. Najipan hitile hoijonte tia bol ding agot a alunggel ho khu nang koma share ahin bol tengle, o, hitia chu pha nasah le apha jenge tia nanoppi ding jong angai in ahi. Veikhat athua nanun a, eivanga ginchat toh abah lou tengle, aban le seitoh thei ahi. Nangin jong nadeidan nasei thei ahitan ahi, hiche phat le chun na. Numei kimkhat in ajipa idea mong mong la thei lou. Nathusei chu kadei poi. Hithei ponte, katahsan hih e. Kei lunglam ahipoi, nadei le nangin kibol o, kei jao ponge tia mo seilhah jung jung akium in ahi. Hiche chu numei ching ho paodan ahipon ahi. Khatvei athu nung poupou in lang, nalunglhai lou a ahi ahile, he u, nathilbol ho chu ahoi hih beh e, tileu chun amahon jong bol teitei sam pouvinte ti hi kagel in ahi. Numei ching banga hinkho iman uva, inun ikhan Pathen dei banga chon numei ihi theina diuvin, Pathen in chomcha sharing ibol ho, angai jouse dingin phatthei eiboh piu hen. Ana damsel tauvin.